näed, small blind avab 57 prosu, 4 out of 7. Et siin ma mõtlesin, et stack size on siuke, et kas võiks soveda lihtsalt nagu. Muidugi. Et ei hakka üle Kõrgem mõtlema. jam üldse. Muidugi, easy jam. Okei, ei ma lihtsalt mõtlesin korra, et kas on mingid, kui ta on nii kuradi laia teemaga, et kas saab mõtet siin flattida, aga stack size on nii väike, et ei ole mõtet. Okei, Next hand, please. next hand. Näed, siin. Siin oli mingi siuke dünaamika ka juba tekkinud, et ma olin nagu mingi esimesel orbiidil olin avandama käsi, ta kogu aeg mind triibettis. Et siin ma otsusin lihtsalt koolida, et ma olen piisavalt sügavad ilmselt enne või kuidas. Kool mulle meeldib ka. No, mis ikka teha saatsin? Ei saa nagu eriti midagi. Siin mul oli see, et ma olin juba, noh seda ei tohi küll juhtuda, ma saan aru, aga ma õnneks nagu reageerisin selle, ma tundsin selle venna vastu juba kergelt nagu siukest nagu ärritust, et ma oleks napilt kuradi siin lihtsalt 50 PB kuutega sisse jamminud, aga noh, hoidsin tagasi ennast. Ega see väga vale ei oleks mul. Nojah. Siis ta pani, mis teete? Kool. Nojah. Jah. Nüüd ta pani, nüüd ma enam nagu ei osanud eriti midagi teha. Fold. Jah. Ma üselt, et peal päreldab siukest spordi. Jah, okei. Isegi kui päreldab. Sama venna vastu nagu üks käsi vist, see oli nagu enne seda kuusi nagu. Enne ta oli ka juba mind triibettinud ja vaatasin, et tal on see small blindi triibet on 14 nagu. Ma ei tea. Foldiks ikkagi ära. Ei kannata forbet bluffida. No ma ei tea, kui ta on siuke mõtlev mängija, siis mis kätega sa seal ära stackid, kas sa äsja muti stackid ära selle? Tema vastu võib-olla dünaamikaga tahad stackida vist või? No ma ei tea, sõltub kuidagi, kuidas ta respondib su forbeti peale, aga ta teab, et sinu nagu see get-it in range on nagu väga-väga narrow, siis nagu see ei ole hea spot bluffida. Aga kui ta ei recognise'i seda ja lihtsalt paneb 3 betti ja vaatab, mis saab, siis nagu, siis on fine. Okei, aga tegelikult oli mul ikkagi märgitud nagu tugevaks reksiks, ma vaatasin, olen ta tulemusi ka vaadanud. Et ilmselt ta nagu saab aru sellest, mis toimub lauas. Et siis on vist sitt koht või? No siis ma ei paneks nii betti, jah. Aga ma panin ja ma tegin siukse, mis sizing on. Sizing on fine muidugi. Tavaline. Okei. Sai tõuni ka. Tugeva veksi vastu, ma ei tea, kas ma tahaks seda midagi aretada. No mulle jah tundub kogu aeg, et sõidavad must üle, siis ma tahan nagu kuskil mingit standi teha ja võib-olla valin veits vale koha. Oota siis, kui stackid shallowimaks lähevad. Siis, kus sinu nagu value range on ka credible. Aga praegu sinu value range on ju nii narrow. Okei. Seda vaateni. Muidugi. Every day of the week. Ma ei tea. Bet. Rohkem. 2400 juba. Veits jää vist siuke board ka üles. Ta oli ikka välja foldida kohe mingid asjad. Okei, jaa. Et ei taha seal hakata andma talle mingit mõtlemist, et ta floodiks siin. No, mul on see teema, et ma ei oska päreldada, et ma ei tea, siin ma vist petiks edasi. Muidugi, kunn on nats, mida repida. Kunn saab jah, meie UTG selle avangus nagu sobib, nagu peaks sobima küll. Muidugi sobib. Nats. Jah, siin tegin vea ja ma ei tea, kas mul üldse, kui ma niimoodi mängin, kas mul riverit nagu saan üldse panna. Mul riverit, kui ta nagu normaalne mängist jammib lihtsalt. Võib-olla jammib seal. Aga ma ei tea, mul meeldib törni bett ja tee elu lihtsaks endal. Ma oleks saanud võib-olla törnis selle 9 foldima ka. Kindlasti. Okei. Näed, siin Pärnu poisi vastu tuleb mingi käsi nagu. Mis siin teed? No kui ta siuksed saisi teeb, siis kooli muidugi. Jah. No ma ei saa alla anda. Muidugi koolid. Jah. Ikka koolid, miks ta nii suurelt teeb? Näeb nii bluffina välja. Üks kahtlane. Näeb nii bluffina välja, ma kooliks riveri ka ära. Kooliksid, Muidugi. Nüüd jah, kindlasti. Muidugi kooliks. Oi jah, siin mul jäi see üks munand jäi puudu. See on bluff. Mis SX seda nii väikselt 3 betib? Miks ta seda blank turni kuradi suuremalt petib? Ja mis SX seda üldse nii väikselt 3 betib? Kas ta tõesti S-kunni või S-mutti 3 betib nii vähe või? Ma küll ei usu.
aga minuga Ja- ta peaks seda teadma, et kui ma siin juba 2 korda stiki olen, siis ma tõenäoliselt River olen stiki tavaliselt nagu. Et ma ei tea, siis ma mõtlesingi, et kui ma juba, noh, ma ise mõtlesin, et ta näeb mind sellisena, et kui ma olen juba 2 korda sellest siin koolinud, on ju, et siis mul nagu ässa pealt mind maha bluffida on nagu suht mõttetu nagu, et siis ma ei teagi nagu. aga selle size'iga võib see olla, et ta äkki size'ibki valesti nagu ma seda S6-i või seda range'i vaata kogu aeg vaata. Nagu et see võib üks variant olla, et nagu need ässad võivad tal ikkagi olemas olla. no võib-olla on jah, aga ma ei tea. Kahtlane on küll igastahes, aga no see loogika on tõesti, et kui sa arvad, et kui sa oled 2 korda koolinud, et siis ta bluffid sinu vastu, et noh, siis jah foldi, aga muidu nagu in general ma arvan, et need size'id on nagu väga halvad ja ma tahaks ära hiirok koolida. Okei. Nojah, see ongi siuke huvitav, et muidu oli nagu fine. Võib-olla panigi Törni ka sellepärast rohkem, et ta pani sind juba ässa peale, S6-i peale vaata. Nagu, et tüübil S-kunn ja tahtis maks väljut vaata toorelt välja võtta. Et kui sa juba oota, siis ta veel ei teadnud, et sa oled Törni koolinud. Ei teadnud, flopi kooli. ja. Ikkagi kümal kahtlane pett. Nojah, ma ei teagi. Süüke käsi välja. Ei no minu arust, et pre-size on tal juba väga kahtlane. Et nagu ponni otsa, et ma tean, ta on mind ka jumal väikselt 3 pettinud. Et Rohkem kui tonni otsa paneb, mida sa üldse foldid seal siis? Tonni juurde panna, et võita kuradi 5 kilo. Midagi. Jah. Ma ei tea, ma ei tea, S4 offi foldid võib-olla. Ma ei S4 offi ka eda foldida, 2 paari floppu. Midagi ei foldi seal. Okei, siis on selline olukord siin avanen ja... Aga samas praegu vaatan, et kuradi see täna defaulti lihtsalt, aga ikka avame, see on kunn olemas. Muidugi. Nii... Limpida ei saa. Jah, limpida see ei ole nagu süüke käsi, mida Ei ole, jah. Floppi seal mängiks. Ska avame. Noh, muidugi. Sain kooli... Mis ma siin tegin? No see on see turn, kus ma annaks alla. Andsin alla, jah, aga vaata nüüd ma tegin nagu vea, ma arvan, et siin... Fold. Siin ma peaks foldima ilmselt. Ma ei usu, et ta bluffib, jah. No ma ei tea, kas see nagu viga on, aga... Ma mõtlesin, et no mul on kunnid 3 ässa kikkeriga, et ma chopin päris paljude asjadega äkki ja ma ei tea. Ei, no ta ei peti. Ei, seda petti sa ei chopi midagi. Tal on kas mingi busted drove või kuradi S, vaata. No aga selles mõttes, miks ta... Kui sina tšekid turnis ässa järgi, miks sa peaksid turnis üldse ässa pettima siukse turni? Miks ta tahab sind ässadalt maha saada, ma ei tea. Ma ei kooliks. Ja ma mõtlesin ka, et see oli halb kool, et siin koolis on ära. See oli miks saab ju. Ja nii jäigi. Okei. Selline asi, et avab siit 26 BB effective stackist, et siin mul oli nagu... Ma saan aru küll, et mängib hästi võib-olla, küll lihtsalt kooli... No, palju ta avab. Jah, siin vähe käsi tema kohta. Aga nii palju, kui nagu first in saab, siis ikka tahab avada. No siis siukse vastu ikka 3 kooliks. Okei, ja ma ei tea, siin võib-olla saisinguga läksin veits mööda või? Kas võin nõks suuremalt panna äkki? No ei, ma arvan, et see on fine. No jah, siis kui tead, et vastased ei flati nagu. No aga las ta flatib siin enamus need käed, millega ta flatib, neid sa domineerid. Kui mutt ja S-poiss. Ei no seda küll, niipidi küll jah, niipidi küll. Las ta flatib, kui ta tahab. Aga siuksel boardil nagu, what the fuck. Oot, ma oleks vist pidanud nagu see pettima äkki. Ei, ma arvan, et see on fine, sa ikka pidid kõiki neid samu käsi. No, ja ühtegi asja välja nii foldisin. Ma tšekkisin edasi rahulik. Nii ma kooliks. Oih, siin ma oleks pidanud koolima, jah. Ja. Ei, jah, ma vaatan ka, et see on kooli koht. Muidu oli nagu... Mina kasju 100%, aga no ma ei foldiks seda. No jah. Kuigi ta väga tihti bluffi ka, kui ta turni tšekib, aga no ma ei tea, ma ikka ei foldiks. No jah. Ühe korra 3-st peame võitma, et oleks normaalne kool. Ma arvan, et võidame küll seal. Okei, näed siuke koht. Small blindis 30 BB effective 10-tega. No mis siin on siis nüüd? Mis teeksid? 3 bet koolin. 3 bet kool, jah? Midagi. No jah, ma siin panin lihtsalt all in nagu. Miks? Ma ei tea neist kuradi. Mõtlesin, et äkki, et siis nagu näeb nõrgem välja nagu. Aga sa ajad näiteks mingi, kui sa need, mis ta 4 bet jammib, mingid madamad paarid ajad kõik. Ma just mõtlesin, et ta koolib 8, 9, 7 tihedamini. Sa ajad ta weak
äkki 4-bet jammimis range'i kõik minema. Ei, ma ise arvasin, et vist koolib need 7, 8, 9, võib-olla isegi 6 nagu. Et nagu level 1 thinking äkki paneb mind selle suure jammi peale pigem mingi AK heavy peale mind või mis iganes. No ma ei tea. Aga see on ikka halb vist, on ju? No gameplani mõttes kindlasti 3-bet kool. Jaa. Aga mingi, jah. Siin ma tegin, jah. Ma arvan, et 3-bet kool on parem. Põdesin üle lihtsalt, et saan liiga palju flatte ja ei oska mängida. No pane mingi 6200, siis sa sittagi flat. Seda küll, jah, pane lihtsalt suuremad siit. Rohkem, 6800. Panete otsused. Okei, jaa, noh, okei. No jaa, okei, see on selge. Siis siin, ma ei tea. Small blindi 60% vabab. Noh. Peaks siin, ma ei tea. Jammi. Aga vist peaks otseselt jammima ja ma ei tea, ma tegin niimoodi. Väga halb, mida sa no mis käsi sa niimoodi 3-betid seal? No ikka häid käsi ka. Kui sul on ässad või kunnid, miks sa ei flatidest? Ei no neid ma flatiks, no ma ei teagi. Aga samas tema ju ei mõtle nii kaugele või mõtleb? No ma ei tea, vahet üle, kas ta võib flati sellele. Ei taha flati saada? Ei taha, jah. Võiks jammida otse, oleks ilusam vist jah. Muidugi. Flat või jam, aga mitte 3-bet. No board sobis. See jah, läks hästi õnneks. Jah. Nii. Siuke koht. No see vend avab päris palju, nii et 3-bet kool. Jah. Ei, mis asja? Suuremad. Väga halb sais. On. No see on sama sais nagu see Never Bedown tegi. Ja. Ei no, saad aru, see ongi nagu mingi aasta tagasi rääkisid päris paljud kohad just nende väiksemate triipetide kasuks. Nüüd on nagu hakanud jälle suuremad triipeti kasuks. Ma ei tea. Ma rääkisin ka, mis see põhjus oli nendel väiksematel triipetidel, et sa ei ootagi, et sa pre-flop seal foldi saad, aga sa lihtsalt nagu hoiadki kogu ta range'i sees, et nagu mängida see bot in position kogu aeg. Ma ei tea. Aga no oli siuke mõtlemine nende väikeste triipetidega igatahes. Ma tegin, mul oli vahepeal triipet sais selles kohas isegi 1900. Alla 2x-i ka nagu. Siis sa peaks seda ainult 3-betima top mingid range'i põhimõtteliselt, et see nagu normaalne üldse oleks. Ei, ikkagi, kui ta on weak range'iga, siis sa võtad 3-betiga maha tihti peale, vaata. Sul on ikka mingi eelis, kui sa 3-betid. Ei, ma saan loogikast aru, aga mulle ei meeldi see. No ja igatahes seekord läks väikselt, mulle meeldib ka pigem suuremana teha neid asju nüüd. 2750. Näed, nüüd peaks vist jammima, on ju? Palju ta tegi, ma ei näe. 4, 8, 8, 9. No ma ei tea, ma teeks mingi 8800 või midagi. No ma tegin siin selle klassikalise vea ja koolisin. Ei, mis toimub, Oskar? Ma ei tea. Oskar. Jah. See käsi läks lappama neist. Teed? Miks sa tšekkisid tegelikult? Ma mõtlesin, et ma ei tea. Tean enam-vähem, kus olen enda arust ja siis tšekkisin. See on mingi nii palju halbu kaarti. No. Seekord läks niimoodi. Noh, ma oleks pre-ärast äkkinud, oleks ära sakkinud. Aga sa said Riveris raha tees sisse, nii et sa tea mängija. Ei, ma tean see käsi, kuradi. Aga samas nagu, come on, eks, kuradi, ma ei näe neid, randomid ei tee neid väikseid clickback 4-beti nii väga tihti nagu. No siis foldi ära. Aga ma ei oska, poiss, palju ta? Siis ma läksingi mingi lihtsalt, ilmselt mu gameplan oli siuke, mõtlesin, et okei, et tal on selle S-kunni ilmselt ikka ka range'is olemas, vaata, et mängib, noh tõesti, et S-kunniga võib-olla see bet size on liiga väike, aga noh, tema võib-olla peab seda S-kunni nii suureks monsteriks, et nagu teebki mingit siukest indussi. Siis minu gameplan poistega oli, lähen vaatan nagu, et oleks puhas flop, aga ma ei saa aru, miks ma siis siin ei pand nagu. Mina ka ei saa aru, mis sa tegid siin käes. Jaa, okei, las ta jääb, ma panen kiiresti ära parem. Järgmine kord, ma ei taha näha siukest sais enam. Jah, aga siin ma olen liiga nitt, et ma foldin või? Palju ta avab? No vähe avab. Kokko avab vähe. 23 prossa ju. Ei ole vähe ju. Jam. Muidugi jam. Okei. Siin ma nittisin ära, vaata siin lauas ma võib-olla ei süvenenud sellesse, ma süvenesin võib-olla ainult nendesse numbritesse. Üldine see on vaata väike nagu, või ma ei tea. 2 on pluss EV jammi kindlasti. Vaatasin just short stackingust. Okei.
näed, siuke koht. See on päris huvitav selles suhtes, et mis ma siin teha saan, nagu nagu ei saa midagi teha. Jammid ju, see, kes pätib on Fish. On Fish. Ai, sorry. Triipet. Ma vaatasin, et see vend on all in. Ei ole. Ma vaatasin ka, et see on all in. Ei ole. No ma ei tea, ma foldiks alles. Ja ma foldsin ka. Ma vaatasin, et see on all in. Ossar raisk. Queen 6, never lose. See on vist mingi universaalne tõde. See on mingi universumi vendist. Jaa. Siin mingi... Limp. Miks? Poiss 2. Ta ikka foldib ju siin vahepeal, mõtlesin, et äkki võtta kohe ära. Ma ei tea, ma limbiks. Okei, no nii. Tal on nagu stacki nagu piisavalt, et ta piilib siin päris tihti seal, ma arvan, jah. Et see stat ei ole nagu reliable seal. Okei, aga siin ma läksin kohe check call'i peale nagu. Ma ei tea, ma petiks ikka, nii palju asju, mis koolivad floppi. Kui sa petid. True. Ma ei tea, miks ma nii mõtlesin. 10x koolid, flash draw, emand 9, 8-9. No vaatame S-Plate, kuidas läks. No mis S-Plate ikka saab, hakkab koolima. Jaa. Noh. Kool. Noh. Nice. See läks täpselt nagu õigesti, nii nagu ma tahtsin. Nagu Riveris see 2 poleks tund. Siis oleks suht porno olnud. Mis teinud oleksid? Ma ei tea. Foldinud või? Foldinud jah vist. Kindlasti. Aga see oli 2 ja muuda midagi. See 2 väga midagi ei muuda. Ma tankisin siin Riveris, ma sain ise ka aru, et see 2 tegelikult väga midagi ei muuda, vaata. Miks ei muuda? No see muudab ainult seda, noh. Ta value range'is ei ole ju kurad ühtegi halvemat jammimis kätt. Miks ei ole? Või tähendab, miks ta emand kunni või jammida seal või emand 9? Ma ei usu. Miks? Ma ei usu absoluutselt, et ta jammib seal kuidagi top paari. Ma olen mingi 70 kilo midagi. Võib-olla mingi räigelt hea mängija tuleb selle peale, et seal mingi top paari jammida, et nagu, et see näeb välja nagu, et mul on maist tegelikult olevat. 70 kilo ongi nagu jamm, 100 kilo. Putsi, ma vaatasin midagi väga valesti praegu. Ja seal bot sees pett oli taga. Ja ma vaatasin, et see on nagu mingi teistmoodi. Ikkagi, jah, ma ei tea. Siis võib-olla teistmoodi. Aga kui ma ei oleks tšekkinud, kui ma oleks... See, et ta 7 practice... Ma arvan, kunn mutiga paks ikka 40 kilo. Miks? Miks mitte? Ikka nad poisilt kooli saada. 10. Kui Riveris see flash veitib veel? Ma ei tea, ma küll ei usu, et keegi koolis. Pigem koolivad jammi ära, kui kuradi mingi 40 kilose petine. Kääri huvitav koht, ei? Minu eest ei ole küll Riveris easy call, nagu mast tuli ka kokku veel. Ei olnud jah easy call mul. Millega ta seal päreldama hakkab sul nagu... Check koolisid floppi. Sinu range on nõrk ju. No jaa, aga lihtsalt ma mõtlen, et nende päreldamis range on pigem nagu siuke draw heavy ja kui Riveris see draw kokku tuleb, siis nagu väga callida küll ei tahan. No mis teha saad, sul 2 paari on, foldid ära 2 paari. Ja pluss oli, kui sa checksid floppi, siis ta võib niisama pärredada seda. No seekord tuligi nii välja põhimõtteliselt. See on nagu kuradi hea run-out pareldamiseks räigelt teha, vaata. Nuts run-out'i. Kui sa checkid floppi, petid floppi, tuleb emand, petid edasi, veerdub mast ka veel. Tal võib mingi 9-7 täitsa vabalt tulla. No jah, ta ilmselt andis sulle mingi nõrga showdown välja, kui sa seal flopis checkid. See ongi ta flopis on ta cap, showdown väljuga range, põhimõtteliselt 10x poissiks mingi. No ma arvan, et ta eeldas, et pigem 10x, sest ma arvan, et ta eeldas, et sa poissiksi petid flopis. Jaa, see ju. Et... Tahtsa maha saada siin 10x-i petlist. No jaa, kindlasti mastidroo on ta päreldamis range'is ka sees. Kindlasti on, aga sa ei saa ju 2 paari foldida. Aga jah, ilmselt mitte. Okei, aga Mattias, sa ikkagi see petiks, siis ma saan nii aru. Muidugi. Ma mõtlesin natuke üle ka, et samas kuidas ta nagu, ma mõtlesin, et hoopis, et see tegelikult tema range peaks ka nagu päris hästi pihta saama. Aga kui mul see poiss on olemas, ega siis tal on neid poiss-kombosid vähem ja siis ma saangi 10-telt saan väljuti ja mingitelt roodelt saan kohe väljuti. Kui sa petid siis? Ja ma mõtlengi, et kui ma petin. Mulle meeldib ka petida rohkem tegelikult, nüüd ma vaatan seda. Siis ma ei oleks... Kui ta on siuke vend, kes nagu
hakkab tšeki peale reppima, siis muidugi tšeki. no nii palju, see on mingi suur räme üldistus, vaata, aga Winamaxis nad hakkavad küll tšeki peale reppima. No siis tšeki ju. Või mis sa arvad, Tõnis? Hakkavad küll, jah. No siis tšeki muidugi. Aga lihtsalt ma arvan, et kui sa petid, nagu näiteks Starsis näiteks, petid seda boardi, siis flooditakse kindlasti üks tänav. Turn tuleb mingi blank, siis sa tšekid ja siis petid. Paneb 2 tänavat. Starsis läheb niimoodi see käsi tavaliselt. Okay. Aga Winamaxis võib-olla on tšekk tõesti parem, sest hakkavad pettima. Nagu samamoodi nagu 7-ki, no see peaks olema ju pre-3-bet call, no, või jam, no, aga noh, whatever. Aga noh, kui siuksed lennad, siis muidugi tšekk parem. Okei. Et nagu sõltub, nagu need liinid alati sõltuvad, nagu mängijad ka küll vastu on. Pole nagu ühte asja alati kogu aeg. Palju ta avab? Vähe. 11 prosa või? Ma ei tea, foldiks ära. Foldiks kohe ära, jah. Tere, ma ei tea, mis ma tegin siin. Koolisin. No midagi head. Kõige hullem. No ma ei tea, kas just kõige hullem, aga... Miks sa liidid? Mina ei tea, lihtsalt võtsin see-beti välja ja nüüd esindan mingit, ma ei tea, mida ma esindan, midagi paned esindan. kõik halvema follima, ma ei tea. No mitte ma ei pane kõik halvemat follima, lihtsalt ma panen nagu mingid S6-id panen siin foldima lihtsalt, millega ta avab 11% nii tight range, vaata, siis ma mõtlesin, et... Ma ei usu, et ühtegi S6-i siin foldib. Foldib küll. Foldib ära... Turnis võib-olla foldi, aga... Turnis kindlasti mitte, Rivers paned siis ikka foldi veel. Jah. Foldis ära. Pre on siukse range'i vastu fold parem. Arvad, jah? Ja ma teadsin kohe, et ma shoveda ei taha, kuna range on nii kitsas ja saan kindlalt call'i nagu. Aga samas ma ei tahtnud foldida ka. Ja siis ma hakkasingi genereerima midagi lihtsalt. Võib-olla see ei ole kõige parem. Küll samas S-mutti S-kunniseks Riveris küll foldima. Ja Riveris ta kindlasti foldib S-mutti S-kunni. Aga siis, kui sa Riverisse jõuad ja sa turni petid, siis tal on ikkagi kõik mutid ja kunnid asjad ka sees. Siis see võib olla siuke borderline spew ikkagi minu poolt. 9, kõik 9 pluss. Kõik ta on ikkagi kõik asjad need ka käes, 9 pluss pocket. Ta ei reisi ühtegi turni sul mingi üle maariga. Ei reisi, jah. Queen King suitedi said foldima. Rutud. Okei. Siuke asi, siis siin on mingid mutid nagu otsustasin trappida, ma ei tea, mis sellest arvad. Ma ei tea efektivit. Ei. 3-bet. 3-bet. 3-bet call, ma ei tea. Muidugi. Jah. 17% suht nagu siukene semi-aus range ka. No ja üks autos. No üks autos üks, aga no ikka just. Saad seal pre-S-kunni vastu rahad, siis see poiste 10-te vastu ta ei foldi seal. Võib-olla teeb midagi lollis, seal hakkab 4 pettima siin. No see käsi läks, ma ei tea, kas ma siis, ma põhimõtteliselt mängisin siin. Mõtlesin, et äkki tal ei ole S, äkki poti on hea. Check callisin vist. River läks check. Jah. 3-bet. Et isegi kui sa mõtled, et sa nagu noh, whatever. Ja, ma saan aru küll, mõtlesin natuke üle. Jah, ma ei tea, siin ma vaatasin, et stackid nii sügavad, et võin ka kaasa minna. Ei või või? 3-bet. Kindlalt, no nendel Vaatu palju taavad. Samadel põhjustel, mis me siin enne ka rääksime. Muidugi. See on eriti natspotter, kui need nii palju avavad. Jaa. 2400 kohe, siin 2500. Rohkem isegi 2800. No okei, siin läks jälle jah, niimoodi. Kool halb. On. No, juhtuski see, mis juhtuda sai. Mis teed nüüd? No vaata. Fold. Oi. Hakkasin oma kuute kaitsma nüüd siin. Ja see on fine. Ja, mulle meeldib. Ja siin ta foldis. Mulle meeldib. Koit, sa tahad flopis kohe foldida või? Ma ei tea, võib-olla. Kindlasti mitte. No see, flopis jah, foldi, aga sellepärast on ju siuksed käsi nagu nii sikk mängida out of position, et mis sa teed siuksel bordil? Ma mõtlen, et kui ta on siuke vend, et ta paneb ilmselt Riveris ka pärel, et kas on vaja nagu seal... No lihtsalt äkki ta saab Riveris mingile asjale pihta, ma kartsin seda. Jaa, lihtsalt protectid enda kätte, mulle meeldib. Ei, liini iseenesest on hea, sest sa võtaks kunniga ilmselt sama liini, vaata, aga... Ma ei tea, kunniga ma ei võtaks siukest liini. Ma ei tea, ma teen bluffi ja kunniga nagu samamoodi. Ma kunniga küll ei teeks. Okei. Ma teekski mingi käega, mida ma tahan protectida, mingid pocketid 7-8. Aga see ongi see koht, vaata, kus ta tegelikult isegi võib-olla ta isegi kohe selle 3-beti peale maha ei pane, aga tal on ikka range suht open ja ma saan C-betiga selle boardi maha võtta ja... Muidugi.
samas ega ta ei saa jätkata ka ja üks nendest on kindlalt dead money nagu. Ja never be see on down huvitav pole mõtlemine kunagi küll, tulevat range'i. Jah. Ei ole jah. Et jah, not spot, kus 3 bettida. No rõõba ka siin. Eriti siukest kett. On. Mulle ka nüüd no meeldib. jaa, aga kui ta siin nüüd ära jammib, sul on see 6. Foldid. Ma oleks foldinud jah vist. Jammi Ja küll, kui ta ta- koolib, kui ta- koolib kui ta kõige jammi- value range'iga, ta koolib siin. Ei, Ta ma mõtlen, kui jammib ta jammib, midagi. siis võib-olla tahaks Jammib koolida võib-olla. bluffe. Ta jammib bluffe. Aga kui ta koolib, siis ma arvan, et pane alla riveri muidugi. No mis me äkki pea saame siis? no sellepärast mõtlen, et äkki 6 ei peaks tõenäoliselt reisima. Miks? Tal on range ikka nii lai ju, ta tabel jaa, aga sa hoiad riveris mingid bluffid ka veel sees, I guess. Mis või bluffi river me tahame trikib. sees hoida, kui meil on 6x, tahame, et ta poiss 8-ga riverisse 8 saab või poisi või? see on alati see risk, jah. no vahet ei ole, I guess, fine. Mulle ka meeldib. No ma ei tea, miks ma selle saisingu, tahtsin saisingut kontrollida just. Ma on. Arvan. Mingil random käsides. Lähen ka kampa. Jah, Liidin. väga hea. Oi. Vot siin ma tahtsingi, siin ma nittisin ära sellega, ma mõtlesin, et Kool tere, et ju. ma peaks koolima, mul on nii palju equity't Muidugi. siin. Muidugi. On ju? See on üks ülekaart, open ender. Ja. Sul võib-olla 10 x-i vastu on isegi võib-olla 2 Flush road pole ülekaarti. isegi laual. Ja, ei ma nittisin ära, ma ei tea miks, absoluutselt. No muidugi sa ei bet foldisid midagi, mis asja? Jah, Never. very bad. Foldisid või? Ei jätan saladuseks. Seda kott me vist juba Mattiasega arutasime ka. See on see, Jah, mis oligi. jah. See on see käsi. Ja. See on huvitav liin, mis Aga Mattias oleks siin tahtnud vist törnis panna veits peale. Mina. Sa ütlesid jah, et sa Miks? oleksid siin törnis Miks? mingi clickbacki teinud. Mis range'iga Ei, ütlesin, ma omas küll Ja ütlesid küll Skype'is. Ja see on see, vaata, kus me rääkisime, et võib-olla siukse saisi peale sa oleks võib-olla off-suit ja Semand üldse foldi pannud kohe nagu. jah. Mäletad nüüd? No vahet ei Midagi ole. mäletan, ma täpselt ei mäleta, midagi mäletan. No avasin, noh, see on selles 50 eurises rahades, top 50. Top 50. Ja siis niimoodi läks, et koolisin. Jah. Siin nagu ma alla ei saanud ja Ei. noh. Mis me siin teeme? Törnis küll ei reisi, kool on hea. Check kooli muidugi. Noh, ja siis Riveris ma mõtlesin, ma jammin lihtsalt need ässad välja, noh, ma ei tea. Kui hull see on. Sest jammid isegi, ma arvan, muid asju isegi välja kui ässad. Ja mingid paarid, värgid. 10 äkki. Ei no siin pole nagu vahet pole, kas on 10 mutid kunnin või ässad, sellepärast et sul jamm on põhimõtteliselt, kas sul on poiss või 9 või nagu midagi, vaata. Seda küll. Et nagu su value range on praegu pants maja, vaata. Jah, et teile meeldib niimoodi. Aga mulle minu arust on tuus liin. Nagu, ma ei tea, vaata, see on nagu gameplani suhtes see võib olla nagu vale, vaata, aga minu arust seal kohas niimoodi teha on nagu normaalne. Ja ma mõtlen, et ma ei usu, et Riveris hakkab bluffima mingid 7 või 8, kui sa check'id tema, et sa nagu koolid ace-high'ga maha tee. Okei. Aga ma ei ole kindel, kas ta Riverit petib ace-high'ga, nii et sa suht tihti lähed showdownile seal. Ja ma ei usu, et ta 10 foldib seal. Ta ei peti törnis 10. See on hea reks ka. Ta võib pettida küll. Ta teab, mis ma teen. Vabalt võib petida. Ta võib pettida küll 10, et ei, noh, samamoodi äss muti käest on ikka paljud saada. Ja siis ta foldib kõik, noh, ässa vastu protectib. Ta loodab showdownil saada Riveris. Ma ei tea, pigem ta checkib turni läbi ja võtab Riveris ace-high'lt veel väljut, aga... Yeah, can happen, obviously, jah. Aga ma ei tea. Ma ei tea, mõlemad pidi võivad 10 tegema, sa võid checkida, sa võid pettida. Ma arvan, et siuke pett võib vabalt 10 olla, mis ta tegi. Sellepärast, et ta ei expecti niikuinii, et sa kunagi reisid seda turni. Aga pre-flop selle value 3-bet size'i peale, ma arvan, äss emad off-foldid on päris fine. Ma ise foldin ka suht tihti.
no ära stackida ei taha seal jah. 3bet8 ka ainult, ei ole väga lai. 10 oli triebeti pealt või selle puttoni pealt. Kümps. No, jah. Jaa, ei näe, see tundus tugev küll, tema triibet. Ma mõtlen lihtsalt seda, et tal on ka ikka vist mingid poisse seal range'is, kui sa Riverit jammi. Et ja ma ei ole üldse kindel, kas sa Riveris foldid mingid asjad välja seal. No ma olin optimist. Mis te siukse Ja kui taidi sul on- regu vastu teete nagu? Fold. jep , Jaa, Easy fold, kõige easy fold. on jah, on küll jah. Muidugi. Aga suitled äsmutt. Fold. Foul. ma ei tea . Ta on nagu selles suhtes, et ta on triibet, ta on nagu taidim stat, aga triibet on nagu laes või noh, selles suhtes, et kõrges triibet igalt poolt. No fold, mis teha saad seal, stackida ei taha, koolida ei taha. Okei, nojah. Ei, sorry. Ei foldi. All in. Vaata seda stacki. Jaa. Et ta võib-olla tahtis seda short'i isoleerida või? Muidugi. No ma ei Ei, foldin, jammiks. ma panin all in selles suhtes. Ma mõtlesin, Ja, et ma kuradi, arvan mis ka. värk on, aga tal olid nagu value Ei, handle. ma arvan, fine. Kui ta on see vend, kes nagu niimoodi... Jälgib nagu seda. Saab aru asjadest. Tegelikult ma kahtlen, äkki ta ei olnud see vend. No siis ma ei jammiks. Jaa, Aga kui ta saab asjadest aru, siis ma jammiks. jaa. Aga kui ta ei kasuta siukseid spotte, kui pikk-kandi peale väikest äkki saavad näiteks, siis ma ei jammiks. Okei. Ei, ma tundsin ennast siin ebamugavalt selles kohas. Ja minu informatsioonist lähtuvalt ma rääkisin küll võib-olla ennast selle short stacki pärast sisse, et ta tahab mingi nõrga range'iga seda short stacki lihtsalt isoleerida, aga ma ei tea, kas ta selle peale ise mõtles. No kui ta mõtleb, see on kindlasti hea jam, aga kui ta ei mõtle, siis on halb. Okei. Nojah, Et nagu, mina ei tea, kas ta mõtleb või ei mõtle. eks seda ei saagi teada praegu enam. Seda pead tähele panema lauas. Jaa, mis siin teed? Ma ei tea, foldin, ei callin. Oi, mis nüüd juhtus? Mis asja? Miks ma ta kaarte näen järsku? Ma arvan calliks sellepärast, et see tuleb ka siin panka veel. Panin, ei näinud neid. Nüüd ma callin kindlasti. Okei. Väga hea call. Ma ei tea, see oli nagu siuke nagu ise tundsin ennast üliräpaselt peale seda nagu. Ma lihtsalt foldisin ära, hitisin nagu Meelis nagu flopi, aga foldisin ära. Ma ei tea. Ma ei tea, jah. Ma ka ei tea nagu. all in . Nojah, tšau siis. No all-in'i kindlasti paneks calliks, aga Siis pärast olin ülirahul ka veel endaga, ma ei tea. ma ei tea, nasty spot, jah. Ma ei tea. Lihtsalt nagu see, et või kus see nüüd kadus? Tere, ma ei tea, mulle tundus, et mul on perses siin lihtsalt, ma ei tea, miks ma... No ma arvan, et sa võid pre-ga foldida juba. Jaa. Aga kui sa siukse flopi saad, siis ma arvan, et sa pead minema. Vist jaa, nagu siis oli pigem pre-fold nagu. Kui sa siuksel flopil ei lähe, siis foldi pre, jah. Või mulle lihtsalt ei meeldinud see ta bet ja ta stack size ja kõik see kokku nagu. Ma ei näinud, et ma siin foldi saan kunagi. No, ma usun, aga siis ei tasu üldse koolidagi pre siukse käega. Mida sa veel flopama lähed sinna siis? Kui mitte flash throw'd ja üht ülekaarti. Nojah, ma ise mõtlesin ka nii ja sellepärast oligi väga räpana siin tunne foldida. Siis sai kõik pre-flop algus, oleks pidanud pre-flop foldima, kui seal stack'id ei taha. Okei. Aga ma arvan, kui pre-koolid, siis seal stack'id. Mis siin teed? Koolid. Jah. Ma ei tea. Ma tegin overkill vist, ma panin all in lihtsalt. Ei no, see ei ole kunagi halb. Mingi regu on vastase. Ma lihtsalt vaatan, et see on nii high variance. On küll, aga vaata seda. Laks 9, 2, 10. No ilus annaud su kaartile. Well played. Well played, jah. Played, jah. Ei, see on high variance ilmselt flat ja siis... Sa võtsid max value praegu. Flat ja siis nagu call'ita väikest tõstet. Ilmselt väga palju poistega ei pane ju. Või mis ma panen check raise all in või? Ei, check call'id. Check call Just teeb mingi 22 kilo. Süüksel boardil ma lähen niikuinii hakkan jälle nagu... Põhimõtteliselt niikuinii Nuts sport sulle. läheb sisse. Muidugi lähed sisse. Jah. Okei. Aga Ma võtsid praegu ka max value. Jah.
3 bet kool. Rohkem jah, ma juba tean jah. Rohkem ja mida ma üldse siin käes jälle tegin. 4200. Türa küll. Ma panen järgmise käe parem. Ma ei foldi, aga ma lihtsalt hakkan jälle midagi genereerima siin. Ma ei tea, mis sul viga on. Ma ei tea, miks ma koolin seda. Ise arvasin, et... Ma ei tea, mis ma arvasin, jah. Pohhui. Ma ütles, oleks foldinud või? Mida? 6 ka peale. Selle selle peale. Mina oleks pre sisse pannud. Jaa. Ma ei hakka üldse midagi ümber mõtlema. Muidugi, see läheb pre sisse, mida ma treebetin siin muidu nagu. Mis point sellel on? Kui ma ei ole valmis nagu pre ära stackima, siis ma üldse ei 3 beti. Siis kooliks on, jah? Kui ma ei taha stackida, vahet ei ole, mis ta teeb. Aga lihtsalt sa mind sai klikki vaata. No ma ei mõtle ümber, et või ikka stackina ära. Okei. Väga hea. Väga hea. Pett. Rohkem. Miks nii vähe? Rohkem, jah. Kui mul on nagu midagi, mida ma tahan kaitsta, siis ma paneks ka ju mingi 3-8 vähemalt. Väga hea, mulle meeldib 3-800. Et jah, siin sai väike viga tehtud. Nüüd on awkward juba. On jah, ja nüüd ta koolib mind kuradi... Ei, poiss, näe, tal oli olemas nagu see. Nojah, ma tahaks suuremalt veits panna. Normaalne. On nõus. Siin ma kool. Ainult head asjad juhtuvad enne. Väga hea. Tšekib läbi. Ma ei tea. Petiks. Petsin. Väga hea. Oih. Kooliks. Jah. Tšekiks. Kooliks. Nojah, kuular lihtsalt. No nii, ja siin ma arvan, et ma ei tea, kas ma saan üldse. Jam või fold? Heiki kuulajares. Pärast räägin. Palju tahab? Fullenhausen. Palju? 26 või? Jah. 3 beti mind. Nii. 3 bet halb. 26. Mis programmilist teed see flop sillaga? Short stackingu või? Et lihtsalt jammi teha. Palju sul on seal? Sul 18 kilo või? 30 pp-d. Sorry, ma sul mingi 20 pp-d natukene pluss miinus. Nasty spot, ma ei tea. Foldid ära lihtsalt või? Ma ei tea, ma 3 beti tõesti taha, see on ju, see Fullenhausel maniak tapab sisse. Ma justikta vastu 3 betiks ainult for value. No ma ei tea, ma ei tea, kas flat'i sellist. No ega see kõige hullem ei ole, aga kõik muud teised optionid on sitad. Üldiselt sul pole midagi, mis see ei ole midagi. Midagi ikka on, muidugi. Sul on nuts, ma mõtlesin, et sa mingi toorelt bluffis. Ma ei bluffi toorelt, ole nüüd. Mis mu size on fine või? Jaa, muidugi. Mis mu size on fine või? No neist rohkem, 4400. Okei. Nojah. Nii palju teeks tegelikult, 4200. See oli nuts, mul oli 6 kõrge. See oli nuts. Siin ma oleks võib-olla pidanud avama ikka. Ei pea, ma arvan. Saad aru, ta ju foldib 100%. 3-3-st on foldinud small blind open. Niti vastu ikka avaks. Siis kui ta 3 betid hästi palju või... Ei, ta ei tee midagi hästi palju, ta siis on peaks hea spot avada. Ja, muidugi. Tšekiks. Miks sa törni betid? Ma ei tea. Miks sa riverit betid? Ma ei tea, läks lappumale. Selles suhtes, et jah, siin nagu... Mida sa... Ei saagi, jah, ei saa. Mingitelt optimistlikutelt asjadelt saab tegelikult, aga noh. Tal on ju jumala palju 9x. On. Muidugi. Aga ma arvan, kui sa tšekid, siis ta petib enda 9x ja flash throw'si. Et ma tšekiks ja kooliks.
Jah. ja Riveris tšekiks ja vaataks, mis teeb ja saisi pealt vastaks, kas tšekk kooliks või foldiks. No ja vend oli vaps see kuradi, ma ei tea. What a nit, ütleks selle kohta. Jah, No et ta tšekkis lihtsalt järgi, vaata. Pre-flop. ega see ei ole kõige hullem. No ma ei tea. Aga jah, reisiks, noh jah, ma ütlen, see very bad on, aga jah, reis on kindlasti parem. Sest et siukse stack testiga sai limbi seal mingi monsteri. Ja post-flop läks ka lappama. Viisin ennast ise välja. Sinul või? Jaa, minul, jah. Ei no, sinu petid tõesti mõtet. Olid, jah. Aga siin 3300. No jaa. Ma siin, ma ei tea. Jammid? Ei jammi, koolisin lihtsalt. Ei, miks? Ma ei tea. No läks hästi, noh. No ja läks hästi, siin me oleme nagu suht underrepti, koolime ära muidugi, onju. Muidugi. Pole küsimustki. Ei ole, jah. Aga said pähe. Sain, jah. Sellepärast see käsi siin ongi. Ei olnud, vaata, mis ma pre-flop tegin veel, aga ma ei tea, miks ma nii tegin. Ilmselt mul oli mingi kõredi plaan olemas siin. Oleksid see käe võitud, saaksid pannud see käe. Ikka oleks, nagu. Reisi, jah, 3300 ja... Aga ma pean ju, kui ta jammib, siis ma foldin ikka, jah. Miks? No, mis ta limp jammib seal uute käe? Mis see on, nagu? No, aga enamus kordades ta ei limp jammi, ta koolib lihtsalt. No seda küll. Mis oleme in position, saame mängida normaalselt. Ja, kõik on õige. Pluss me domineerime ta limping range'i poisiga. Poiss mutid, suitjad, poiss kunn suitjad. Aga siin avasin, teen see peti, saan kooli, panen edasi. Ma ei tea, liiga väikselt. Ma ei tea. Muidugi mõttetu, väga mõttetu. Ja. Vaata, kes siin flatib üldse. Vaata, kes see vend on. Jah. Mis asja sa nüüd teed siin? Triipäreldasin enda arust, ma ei tea. Mis kuradi saisid, mis sa loodad välja foldida? Ei foldinud isegi äskunni välja. No vaata, kes siin flatib, see on ju... Kui siuke vend flatib, siis ma hakkaks muretsema. Ma juba muretsesingi, ne. Aga ma mõtlesin, ma foldin ta ülekaardid välja, aga ei foldinud. Siuksest saisidega või? Jah. Tundub nagu, et võtan välja, et vend tankis oma selle ajapangiga veel lõpuni ka riveris. No jah, võib-olla foldid käes kunni välja ainuke asi. Kõik paari ikka koolivad siin. Seda küll, jah. Millal sa siis paneksid? No ma ei päreldaks siukest enda. Paneksid see turnis, paneksid check foldi juba või? Ma checkiks flopi juba. Ja check kooliks. No jaa, miks? Laseks tal enda mingid kunn mutti vettida ja kunn poisse. Okei. No ta petib enda pocket 8, pocket 9, pocket 10 petib, nende vastu meil on okei equity. Kui me check koolime, hitime poisi näiteks. Okei, äss on muidugi halb kaart, aga ja 3, aga noh, mis me teha saame? Käsi mängib check koolime paremini. Sellest, et osasi neid käsi, mida ta petib, me piidime ka kunn mutt ja võib-olla ta petib seal mingit, ma ei tea, kas ta S10 suitsadi flatib või võib-olla petib S10 seal ühe korra näiteks, mida iganes. Tõsi, meil võib häid kaarte ka tulla. Mis asja? Head kaardid võivad meile tulla välja. No joo, jääme poti väiksele juhul, kui me hitime, saame foldi rahulikult. Ei pea hakkama päreldama, kui tal, noh, suht likely, et tal võib olla seal mingi suke käsi, mida ta ei foldi flopis ja turnis, kui tal on mingi paar. Ja võib-olla ka mitte riveris. Et siis me peaksime olema valmis nagu niimoodi päreldama, et me riveris ikka soveme, mitte niimoodi, et nagu sina tegid. Ja ei, ma saan aru, jah, totally makes sense. Aga kui sa ei taha pärelda, siis check call ka tähti fine. Jah, järgmine kord tean. Et nagu mõlemad pidi võib minna, kui sa otsustad pärelda, siis pärelda niimoodi, et läheb riveris all in, aga kui sa ei taha pärelda, siis check calli. Et mõlemad on fine. Siuke asi siin. Ma ei tea, miks ma selle... jaa, tuleb meelde. No siiamaani on täitsa okei siin kordi. Miks? Miks? Selle venna range on nii lai siin, vaata. Oleks ta mingi nitisem vend, et tal on alati ässin, siis ma kindlasti petiks, aga see vend on 45-39. No ta ei foldi see peti peale nagunii. Ja see vend ka ei foldi see peti peale nagunii. 25%, 47. Siuksel bordil. Ma ei tea, ma checkiks in position.
ja hakkaks törnis ehitama midagi. okei. Võib-olla hakkab ise ehitama. Muidugi võib-olla hakkab ise bluffima veel. Kui sa tšekid, et see on alati võimalus. No jah. Ja kui selle venna range nii lai on, siis suur tõenäoliselt tal ei ole midagi ja äkki hakkab ise ehitama. No jah. Aga oleks ta näiteks mingi, ma ei tea, mingi 16% näiteks, siin flatib 16% näiteks, et siis on tal suht likely mingid äss-poisid ja äss-mutid siin range'is. Aga big blind on ka ju mängus. Sul on total nuts ka ju, su vahet ei ole, mis sinna törni tuleb põhimõtteliselt. Ma ei tea, ma ei kaotanud oma stack'i selles käes. Ma olen hea mängija. Äkki jaotused veel praegu mõned. Ei no ma ei tea, ma mõtlesin, et fine siin see pettidega. Saan küll nagu välja. Kui sa juba teed siin siukse sai, siis tee rohkem, sellest, et kui nad koolivad siin, nad koolivad nii rohkem. Aga sellepärast ongi alt pette siin üldse, et nad niikuinii ei jätka siin millegi. Okei, ei no ma saan tegelikult see board on jah sükke kuradi kuiva võitar, et tšekiks järgi. Selles mõttes, aga nagu sa tahad pettida, mina ei petiks. Aga kui sa tahad pettida, siis peti suuremalt, sellest, et nende see jätkamisrange, ma arvan, ei sõltu sinu bet size'ist ja kui nad jätkavad, siis nad jätkavad ka suuremaga, ehk siis neil on äss. Aga kui neil on siuksed laiad range'id. Pluss neil ei ole nagu suht mitte midagi, mida sa beatid ja mis 3 tänavat koolib, kui sa siin nagu panema hakkad, vaata. Et see ei ole nagu 3 street value hand, et pead pigem check'id flopi läbi ja siis turnis. No ässa vast oleks 3 street value hand. Ma arvan, et mingi äss-poiss, äss-emad paneb ka su riveris maa, kui sa siin 3 tänavat lased nagu. Ei usu. Nii shallow olema. Või no mitte shallow, aga nagu stack ei ole nii töö. Seda ma ei usu. Aga lihtsalt, et kuna selle venna range on nii lai, siis ma checkiks. Aga kui ta oleks tight, siis ma petiks. Okei. Siis tal on suht palju äss. Ei, ma saan nendest põhjustest väga hästi aru tegelikult. Aga vaadake nüüd, kuidas käsi ise läheb nagu. Ikkagi koolib on ja siis sul on 1-1 vastu. Nüüd panen ikka edasi, kui mul oli plaanis panna. No, muidugi. Ja mis te panete siis kohe törnis sisse? Mis mõttes? Kooliks on ju? Muidugi. Jam. No ei tea. Millega ta koolib, kui on jammi? Siuke end võib koolida küll mingi S2-ga. S8, S3, S2, S9 ja mingi muud asjad. Mis küll kõigega. Seda küll, jah. Mida me kardame siin laual? Nii väga. Midagi, aga jah. No ja mul läks lihtsalt, mul joppas lihtsalt sisse. Pocket 8 kardame. Jah, ma võib-olla tõesti peab riveril sisse ajama selle, ma vaatan ise ka, et neid... Minu arust on kindel värk. Ja kui ta koolib siit ässaga, siis kindlasti. Ma ei tea, mis ta teeb nüüd. Ma ka ei tea. Cutshot oli, rida oli. Et kuradi... Ma ei tea, ise oli nii uhke, et ei läinud pustaks. Aga ma oleks ka väga suure marginaaliga siukse venna vastu pustaks läinud, need overvaluvad mingid käsised. On küll ja nüüd ma tagantjärgi vaatan ja see tegelikult see check flop on, ma arvan, neid parem kindlasti siin. Mul on ju lock, põhimõtteliselt on lukus see käsi, mulle tundub vähemalt. Kindlasti. Jah. Ja sa saad turni pettida 10 kilo või riverisse mingi 25 kilo näiteks. Jah. Ja kui neil äkki, kui neil on äss, nad petivad turni ise, sa koolid, nad petivad riverit ise ja sa reisid riverit siis. Nad võivad mingi hetk 2 paari saada, mis iganes, häid asju juhtub. Juhtub. Okei, lähme edasi. Noh, see sobib sinna panna. Kolmet. Niimoodi on normaalne. Nice. Norm. Mulle meeldib. Norm. Oi. See oligi kõik vist. Väga hea. Nii. Näed kohe, kuidas sais mõjub. Ja. Siin kuradi. Jah, plaan oli nagu sisse ajada. Väga hea. Aga need Vinamaksi vennad ei tule mu plaanidega kaasa tavaliselt. Koolivad. No. Siin ma arvan, et ma ei tea, tšekid järgi või? Jaa. Okei, ma ei tšekkinud. Tšekk on väga hea märst siin, jah. Minu arust ka. Ja ma vaatan ise ka nüüd, et see oleks nüüd tšekki järgi. Paremad asjad ei foldi midagi välja. Ja. Nüüd pean ise foldima vist. Midagi nagu kaarte ka pole. Nüüd ma foldisin ise juba. Jah? Millega ta teeb seda? Mis sa teed siis?
no sellepärast see ongi võib-olla parem siin, ega siuksel boardil nad võivad ju lambi bluffi ka teha tegelikult. Ma oleks broke läinud võib-olla, siis sään või joolin mineni. Ei näe, võib-olla ta follib ma ei tea, mina ei ütle midagi, ma ei tea. Nad võivad teha mingite kätega, mida see beatid nad ei või teha. See on siuke it depends olukord jälle, aga parem on järgi tšekkida, siis ei tekigi seda kohta. Muidugi ma tšekiks seal, noh, okei, ta arvab, et me 3 betime Assassi Queen'e ka, aga me 3 beti selleni. Et ma tšekiks Assassi Queen'e ka seal järgi. No, siin avasin. Muidugi. Call, oih, ma ei tea. Võid suuremalt. Miks nii vähe? Ma mõtlen jah, ma ei tea, miks ma nii vähe panen. Muidugi, 1200. Ta on odavalt saada kõikene. Juute. Ikka betiks edasi. Jah, ma ei tea. Kooliks. Jah. Ma ei tea. Jälle suke spot. Kas ta bluffib seda tegelikult bluffi? Ma ka ei tea seda. Ei oska öelda, ma ka ei tea. Nojah, ma arvasin, et bluffib, aga ei bluffi. Lihtsalt see sizing tundub tegelikult siuke, et väga ei bluffi nagu või? Jaa, väga palju. Ta oleks võib-olla pidanud follima. Tundub palju veel, jah. Nii palju big line'e ka, vaatas. Line oli või. Jah. Mingi Rexi vastu siin. Kooliks on ju. Palju sa avanud oled? No olen ikka avanud siin. Ma ei tea palju ma selles lauas olen, aga noh, mul on taga 1000 kätt, et ta teab juba enam-vähem midagi mu kohta. Ja Under the Gun ma avan siit ikka normaalselt. 17%. Jah. Peaks sisse ajama hakkama arvuda? Ei ütle. Täiesti spot dependent kõik. Kuidas sina mänginud oled, kuidas tema mänginud on. Ja mis ennem toimunud on. Kas te olete mingit 3-bet botini mänginud? Jah. Kuidas sa mänginud oled? Ma nii täpselt ei mäleta, kindlasti oleme mänginud taga 3-bet bot. Ma mõtlen selles lauas. Ja võt ei mäleta praegu üldse, jah. See on natuke kehv, ma saan aru. Tuleks vastavalt sellele mingid otsust teha, jah? No jah. Ei usu. Nüüd usun. Ma ei tea. Võib nii või? Mis ma öelda oskan? Mul ei ole midagi öelda. Lähme edasi. Täiesti spot dependent. Et võib igati pidi minna see käi. Siin. Noh, palju tava. 14. See on ka tait. Noh, ei kooliks. Viskaks otse mukki. No jah. Siin nagu... No check race'iks. Jah, ma ei tea. Kindlasti check race'iks. Oleks midagi parem. Mängisin jälle nagu fish seda kätt. Ma ei tea, kas ma nüüd foldisin ka veel. Foldid ikka ei saa. Ei, foldin. Nojah. Nojah, check race'i flopi ja... Ja ongi kõik. Võta bot maa. Jaa. Ma tahtsin talle anda ikka. Sõbrapäev oli vist, kui mängis. Vaata it foldid big blindi. What the fuck. Vaata, kes seal flatib. No siin vist läks... Jälle veits suuremat vist peaks panema. Ja siis ma vaatasin stack size'id järgi vist. Ja, nüüd on fine vähemalt. Stack size on nii hästi. Checkiks ja jammiks. Nice. Kõik? Väga hea. Positiivse noodiga lõpetasime vähemalt täna.